Kiban Teungku Sayuti? Nyoe bak droe sigoe. Lôn galak lôn penyampaian droe nyoe ideologi ya, nyang droe sampaikan ideologi. Nyan ideologi perjuangan Leroy. Nyoe meunyoe neupeugah bunoe, karena perintah langsung lah dari Al-Quran, nyang perintah nyan Tuhan, Allah Taala. Jadi lôn berkesimpulan meunoe Teungku Gani. Nyoe lôn logikakan ngon pemikiran manusia. Karena Allah Taala juga geupeuwajéb sesuatu bak manusia nyang berakal. Hana geupeuwajéb bak manusia nyang hana berakal. Maka jih lôn sering lôn sampaikan lam hal nyoe, termasuk seumayang. Pakon geusyaratkan ngon balek, geusyaratkan ngon Islam, geusyaratkan ngon berakal, karena hana geuyue bak ureueng pungo. Jadi lam hal nyoe, geutanyoe juga taturi, walaupun ubit ileumèe teuh, nyoe lewat afwah gurèe meunoe lôn peugah. Geupeugah Allah Taala, geupeugah sifeut-sifeut Allah Taala. Jadi di saat neusampaikan ayat nyan saat nyoe tentang fi sabilillah nyan, lôn meunoe lôn analogi. Ngon analogi teupeu ngon akai. Ureueng nyan mampu geusampaikan keubeunaran dan geupeuturi Tuhan bak ureueng laén, droe hana geuturi Tuhan. Meunyoe geuturi peubuet. Jadi, ata nyang keu nyan kalimat ittaqullah bunoe. Ittaqullah nyan bukan hanya sebatas takut, juga taat, patuh. Patuh engkau akan perintah Allah. Karena kalimat yang tersurat itu banyak sekali yang bisa ditersirat sesuai dengan apa, sebab, asbab. Jadi hal nyoe juga uroe nyoe tanyoe kadang-kadang terlalu tatempatkan ata nyan, kiban tapeugah, pakon lôn bunoe lôn peugah iktibar keu Teungku Imran, karena kamoe Teungku Imran ka sering komunikasi, mungkin adak meusti teukeudi na nyang teusinggung, jeuet peuteupat likot keu dua. Jadi lam hal nyoe, nyang peugah-peugah tanyoe, nyang patéh-patéh tanyoe, kamoe-kamoe bangai sagai. Di ureueng-ureueng nyang teupeue dan malah ureueng peurunoe bak gob lagèe hana deuh geudeungoe, geupeugah bak gob lagèe droe hana deuh geudeungoe. Jadi, sehingga lôn peugah bunoe, Allah Taala geupeuwajéb sesuatu bak ureueng nyang berakal. Apakah mereka-mereka itu tak cukup akal? Nyoe pertanyaan kembali, karena kok bisa geusampaikan keu ureueng laén jeuet, keu droe hana geuteupeue? Atau memang nyang hana yakin ngon keukuasaan Allah Taala? Tajam pun tajam ngon akai, nyoe kon tajam ngon ileumèe. Jadi kon keubeunaran, tapi ngon akai. Untuk jeuet tateumeung, pakon lé lôn mampu kupeugah, tapi keu droe hana mampu kubuet. Pakon han pernah geutanyong bak droe geuh, pakon lôn beurani kupeugah-peugah, kubuet hana beurani. Apakah itu bukan sebuah sifat daripada munafék? Nyang pernah geupeugah-peugah rata khutbah Jumat. Nah, nyan meunan Teungku Gani. Jadi mungkin untuk tapeugah, tuka-tuka pemikiran, nyoe ka takheun keu ureueng, keu droe tapeugah. Nah, lôn peugah keu droe lôn. Nah, maka tadeungoe sama-sama, Teungku Gani geusampaikan nasihat, tadeungoe sama-sama. Meunan leubeh kureueng gurèe lakèe meu'ah, mungkin kon tujuan untuk tafitnah sesuatu. Terima kasih. Bak lôn, Teungku. Jroh. Bacut-bacut ilèe Teungku Rusan. Jroh, Yang Mulia nyan kan Teungku Sayuti. Jadi, lôn cok keusimpulan di dalam dua boh diskusi daripada di antara Teungku Gani dan Teungku Sayuti. Jadi nyoe kan luar biasa kan? Ya, luar biasa. Nyang jeuet keu poin di antara dua boh diskusi nyoe, maka jih harus tacicipi ilèe lagèe Teungku Sayuti peugah jroh dan lagèe Teungku Gani peugah pih jroh cit kan. Teuma di dalam saboh poin nyang dua droe ureueng nyang diskusi nyoe lôn cok keu saboh poin. Di dalam buet nyoe na kheueh kuwah peugah, na saboh teuk kuwah peubuet. Nyoe lôn peujeulaih rot bahasa droe lé dulu. Nyoe meu'ah kan. Gambar, ya. Jadi na keukuatan peugah, hana keukuatan grak bak ureueng nyan. Bahasa umum lôn. Uroe nyoe, nyoe keuh nyoe berarti nyang terjadi berbenturan di kenyataan lingkungan nyata. Nyoe keuh nyoe ukuran. Ureueng berarti keukuatan peugah ngon keukuatan peulaku. Toh contoh, nyoe ureueng dalam koma lôn boh, meuseu droe Teungku Sayuti ngon lôn, ka lheueh. Lôn na keukuatan untuk peugah sagai. Ya, ban. Lôn na keukuatan peugah sagai, tapi buet nyan han ék kulakukan. Saboh, kuwah. Ikheun nyoe bahasa kitab, kan? Droeneuh na keukuatan peulaku. Seandainya berarti sinkronisasi geutanyoe dua bèk tapaké seujalan kana saboh tujuan, nyoe cukup ayeuem lom, ya. Nyoe keu lewat nyoe cukup mamèh lom. Nyoe keuh nyoe persoalan uroe nyoe, Teungku Sayuti. Nyan problem jih. Pakon han lagèe droe peugah meunoe, berarti di saat geupeugah teuntang hai nyan, berarti di ateueh mimbar, berarti ittaqullaha haqqa tuqatih. Kon nyan meunoe neumaksud meunoe nyan, Teungku Sayuti nyang mulia? Nyoe, nyan geuserukan. Peu kheueh di saat geusampaikan nyan berarti geupeudingoe sagai bak gob, peu kheueh di saat nyan na teusimpan bak gobnyan berarti nyoe lôn-lôn beulaku ata lagèe nyoe. Nyoe meunan bahasa meunoe nyang droen sampaikan, Teungku Sayuti, keu? Ha. Nyan meunan, Teungku Gani, nyan ka lôn peusinkronisasi antara dua boh diskusi ureueng droe. Kiban nyan Teungku Gani, nyan ka meunan ilèe teudapi keu? Ya, bak nyoe jroh ilèe kan, tatitik ilèe nyoe saat, tasambong keu Teungku Urusan ilèe kan. Kiban Teungku Urusan. Ya. Jih, assalamualaikum, saleuem turi lé ureueng nyoe mandum. Bak lôn meunoe bacut Teungku, lagèe Teungku Sayuti peugah, memang lam khutubah Jumat, na geukheun lé teungku-teungku mandum cit ati'ullah wa ati'ur rasul. Hai beuyö keu Allah, beuyö keu Rasul, kan? Uroe nyoe keujadian, lagèe contoh Abu Lahab ngon Abu Jahal. Abu Lahab paleng malém Teungku ureueng. Mungken nyang abu-abu lom nyoe malém Abu Lahab. Abu Lahab langsong deungoe peurkataan Rasulullah, tapi meuiman tan. Nyan Teungku Sayuti nyang neupeugah kan? Nyang meuiman tan. Jadi dalam hai peujuangan nyoe, pakon lé teungku-teungku lewat nyoe, peue ureueng kaya lewat nyoe han geutem lé, pakon? Nyang peurtama watèe geulafai ati'ullah wa ati'ur rasul nyan, kon geumeuiman ureueng nyan, cuma peunyampaian mantong. Peugah meukeuna ayue na, asai kana péng watèe leubeh lam keureubeuk. Memang lagèe nyang keujadian Teungku. Siban cit ureueng nyak reuncana neupeugrak buet nyoe, ci boh keu panglima. Dua malam geutheun buet nyoe. Nyan Abu Lahab, Abu Jahal paleng jarang Teungku. Paleng jarang nyang beliau nyan. Karena geutanyoe tadeungoe hadis bak Rasulullah, penyampaian daripada para-para sahabat, juga para-para ahli-ahli ureueng nyang rawi hadis. Tapi Abu Lahab langsung bak Rasulullah jideungoe. Peue nyang peurkataan Rasulullah jideungoe, tapi meuiman hana. Angkeuh lagèe keujadian lawét nyoe. Ureueng dum malém meuiman tan. Nyang Teungku Sayuti nyang neupeugah kan? Ha, tulak kantô nyan sambung lé teungku laén lom nyang barô sima, enteuk nyan na sima laén tu sampai lom cuteuk kan, supaya beujeuet pelajaran keunoe mandum. Nyoe ka sipeue péh nyoe. Ha, Bang Paudi ka na samping lom siloe teuk. Ka tulak kantô. Leubeh tajam droeneuh lom, maka leubeh tajam droeneuh. Lôn hana that lôn tajam meunan. Han lôn jeuet tajam that-that, ha. Ha, nyan mantong lumpoi nyang kusaji ureueng. Ateueh na nyang tajam lom. Oh, nah, lanjut, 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 lanjut. Ha, lanjut. Kan ngaji lé nan lé bak lôn tulak kantô lé, jok ureueng nyang laén lé, lôn bak lôn simak, tapi bak lôn ék. Jroh, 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 jroh. Dibuka mik Teungku Rimueng Wali nyang mulia. Gét, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saleuem mulia mandum keu gurée-gurée lôn, keu rakan-rakan nyang seupeurjuangan, saleuem takzim, saleuem takrim mandum. Seumoga peue nyang geutanyoe cita-citakan neubi beubagaih lé Allah Subhanahu Wa Taala, beubagaih troh di ateueh sigala maksud. Amin ya rabbal alamin. Amin. Dalam hai, na lôn deungoe-deungoe lah sikrek dua krek peupatah kalam daripada gurée-gurée teumandum, teuntang peugah dan peubuet. Baik itu di ateueh geunaréh peujuangan atawa di ateueh geunaréh geutanyoe mita iéleumé. Ata landasan nyang peurtama ilée jih, wajéb di ateueh geutanyoe untuk tamita iéleumé nyang peurtama. Deungon na iéleumé maka jeuet tapeuarah di ateueh sigala urusan. Ya. Man dalam hal nyan, meunyoe takalon di seugi geutanyoe teuh uroe nyoe, memang beutôi Na nyang beutôi jih, na kadang-kadang eunteuk hana le ureuëng peubuet, na ureuëng peubuet, tapi hana le ureuëng peubuet di ateueh peue nyang geupeugah. Nah, maka uroe nyoe lagée haba aduen geutanyoe peugah bunoe, nyang peugah ramé, nyang peubuet kureueng. Nyang peugah ramé that, nyang peubuet ka kureueng. Ya, lagée beuntuk panglima prang. Ya, lagée beuntuk panglima prang grak mantong. Seumeuntara watée lam teuk komandan dum nyan ka bak geuntu. Teuntée eunteuk aneuk murit lah serda sertu nyan nyang treun. Nyan istilah awak jih kah? Nyan panglima teutap bak geuntu, komandan teutap bak geuntu. Ata-ata nyoe nyang hana tanyoe inginkan. Jadi uroe nyoe bertanggung jaweueb lah. Nyan bék jeuet lé keu peungkhianat, kareuna nyan ka lheueh tarasa. Bék jeuet lé keu munafék, nyan pih ka lheueh tarasa. Adak jeuet lé geutanyoe uroe nyoe seutidak jih beutaturi teuh munafék hakiki, beutaturi teuh nyang kheun peungkhianat nyang hakiki. Nyan bék salah lagée haba tapeugah, uroe nyoe peue nyang ka talafai uroe jih geutanyoe dalam seuh beuna keusimpulan lah. Bék seukeudar lafai mantong ballah, tallah, billah. Bék seukeudar talafai nyan mantong nyang hana tateu'oh makna. Mungkin meunan ilée seulapeh nyang mulia dari ulôn, saleuem turi mandum. Tulak keunoe. Teungku Darussalam, hawa ku yo beuh. Takam ke yo lagée nyoe roh ku. Jadi bunoe Teungku Singa Darussalam, lagak nyoe geupeugah lé Teungku teuntang ilmu. Ya, karena tanpa ilmu manusia itu tidak bisa berbuat apa-apa. Jelas. Tapi al-ilmu bila amalin kasyajaru. Jadi jikalau ilmu hana pernah berbuat, hana pernah terimplementasikan ilmunya, apakah ilmu itu hanya cukup sedemikian saja? Bukan, kita tak menafikan ilmu. Tanpa ilmu, tanyoe juga ureueng nyang gohlom hana teuntèe. Karena tateumé leubeh-leubeh gohlom teuntèe jeuet sép pas jeuet peugét, sép syarat jeuet keu makhluk Allah, keu hamba Allah ureueng nyan. Ha, tentang untuk jeuet keu hamba Allah mantong pun hék cit, meunyo jeuet keu makhluk ka pasti. Jadi, uroe nyoe persoalan jih, peue sép ngon na ileumèe mantong hana peubuet? Peue keuh nyan keutuntutan Allah Taala hanya untuk mita, mita, mita mantong hana geuyue peubuet? Sementara ileumèe nyoe na kheueh untuk referensi, sehingga tapeubuet bèk salah. Meunyo hana pernah tapeubuet, pane salah teuma. Ileumèe teudum hana pernah salah, kan hana pernah tapeubuet. Nyoe kiban, kiban Teungku nyoe, lakèe meu'ah. Lanjut. Jroh, saboh kan, nyoe lôn peulagak, lôn peulagak bacut teuk. Jeuet meunan, Teungku Ribue Wali, ateueh neusambong lé droeneuh lom. Jroh, Yang Mulia, lanjut. Jadi kan, saboh hadis, nyoe berbicara ileumèe, berbicara ileumèe, geukheun dalam saboh hadis, "Al-jahilu aqrabu ilal kufri," geupeugah di dalam saboh hadis Nabi kah. Ha, ban jahé nyoe adalah dekat that-that, toe that-that kepada kufur. Nyoe kon hadis pembantahan daripada haba droeneuh, Teungku Sayuti. Tapi lôn bi penjelasan daripada nyoe, óh lheueh geupeugah asoe hadis, geubri teuk referensi ukeue nyan. Jih na ileumèe uroe nyoe. Nyoe ka tamong dalam pokok droen peugah nyan, Teungku Sayuti. Ka. Jadi hinan geubagi lhèe boh problem, geubagi lhèe boh bahagian. Sidroe ureueng jimeuudép dalam donya nyoe na ileumèe. Contoh, bèk lôn peugah keu ureueng laén, lôn beutôi. Ka ilèe, lôn na ileumèe uroe nyoe. Hana manfaat ileumèe nyan lôn, berarti kan kupeugah lagèe bak ureueng droeneuh seubayang, hai Teungku, seudangkan lôn hana kuseubayang. Na beumanfaat ileumèe bak jiwa raga lôn? Hana, Teungku. Titik ilèe saboh. Ka ilèe. Alèh nyan lom nyang keudua, kupeugah droeneuh, hai bèk neulakukan buet hareuem. Bèk neulakukan buet hareuem. Seudangkan lôn ureueng nyang peugah, ka ilèe, ureueng nyang surukan berarti dakwah nyoe, kulakukan buet nyang hareuem. Ka keudua. Ka, artinya nyang keulhèe. Nyang keulhèe adalah golongan nyang keulhèe, nyoe keuh nyoe nyang paleng hanco. Jipeubuet hai tuntot han jih. Nyan ban. Jadi idong jih keupada ikut-ikutan. Meunyoe bahasa kitab, taklid. Taklid nyan adalah kebodohan dan kebodohan nyang paleng jahé kheun, jahé murakab, ya. Nyan ban. Uroe nyoe tatuju keu rot bahasa nyang droe peugah meunoe nyan Teungku Sayuti. Enggak deh. Uroe nyoe bahasa umum nyang lôn peugah, uroe nyoe takalon kah? Sang mandum-mandum ureuëng Aceh nyoe ureuëng peugah bak mandum. Ka lheueh titik. Nyang keudua, ureuëng peulaku nyang seuwajar deungon keuileumuan nyang na geuteupeue nyan. Peubuet deungon peugah, le jipeugah deungon jipeubuet. Nyoe ka teuntèe meunan, sabab watèe kutika berarti ka jicok tindakan dalam beuramaliah, ka teuntèe niet haba. Nyoe segi huköm, segi jalur huköm tapeugah lé Teungku Sayuti. Makajih tatkala ureuëng meukaji teuntang keuileumuan nyoe, nyang peureulèe taneuk peugah nyoe, siapa pun kan, bah lôn, bah ureuëng laén, nyoe kon lôn peugah keu ureuëng. Ha, bah, secara pribadi lôn jeuet lah lôn peugah, bèk keunong ureuëng. Ha, bah. Jadi, tatkala watèe peugah teuntang huköm, keu gob cukôp keuntal-keuntal huköm, seudangkan ateueh kok droe jih, Makajih lôn peusinkron deungon bahasa Teungku Rimong that nyoe. Watèe geupeugah berarti tuntot ileumèe nyoe, karena ileumèe nyoe hana habéh-habéh, nyan saboh. Artinya hadis teuntang tuntot ileumèe adalah, "Utlubul ilmu minal mahdi ilal lahdi." Tuntutlah ileumèe daripada ayunan sehingga keu liang lahat. Titik saboh. Nyoe ka teupulang bak Teungku Rimong Wali kah? Ya, ban. Nyoe kadang na peureulèe tanggapi lé Teungku Sayuti lé sigohlom lanjut kah? Ya. Lôn sambung bacut jeuet. Lôn sambung bacut jeuet. Bacut mantong Teungku Darussalam. Arah lôn peugah mungkin searah ngon droen, tapi lôn leubeh lôn kalon lam bentuk nyang laén. Karena lôn hana lôn, Ya, ya, betul, betul. Hana lôn kaitkan keu ureuëng-ureuëng meuiman, karena panggilan Allah Taala kan dua. Mukmin, ya, lagèe ini ureuëng meuiman, termasuk puasa ureuëng meuiman tiga. Jadi, beuna nyang lôn maksud. Karena na ureuëng hana ileumèe dan hana ituntut, binasa daripada Islam. Ureuëng hana ileumèe, ureuëng na ituntut ileumèe. Hana ileumèe ituntut, ka na ileumèe, watèe ka na ileumèe hana ipeubuet, binasa cit Islam. Ureuëng na ileumèe hana isampaikan ileumèe nyan, binasa cit Islam. Jadi, uroe nyoe mandum-mandum nyan berkaitan, lagèe mata ranté. Jadi, pat tadong tanyoe uroe nyoe? Nyoe kan hana tapeugah keu gob Quran salam, maksud jih nyang tasampaikan nyoe keu tidak berbentuk menjurus kepada seseorang, nyan kan sebagai bentuk lom, nyan ka peunyakét até lom. Nyoe tasampaikan bahasa inoe tidak, lôn hana lôn keu Rimong Wali, hana, hana, hana. Tapeugah keudroe nyoe. Jadi, lôn peugah keudroe lôn. Ya, betul. Betul, jadi, betul, sehingga betul. Bèk na nyang tersinggung tapeugah nyoe, nyoe lôn hana taék meu'ah meudawa-dawa, hana galak lôn. Nyoe tapeugah nyoe. Hana, meunoe, meunoe Teungku Sayuti. Ya. Meunoe, jadi ka watèe lôn peugah keu lôn that nyoe nyan, jadi bèk meunyentuh ureuëng laén. Nyoe kan lôn tamong, lôn peugah lagèe nyan, bukan berarti bahasa nyang peugah di nyan ditujukan kepada ureuëng dalam ruh. Ya, jadi lôn boh berarti contoh ateueh lôn. Ka bèk lé, lôn boh contoh ateueh lôn nyan berarti bèk meukeunong ateueh kok ureuëng. Nyan meunan Teungku Sayuti na. Sepakat, sepakat. Jadi hana peureulèe taba fitnah nyoe. Hana peureulèe tadengki keu syara, keu bangsa, apalagi leubeh-leubeh gurèe teuh. Hana peureulèe. Nyoe tabicarakan teuntang hal ileumèe seumampu tateupeu lé tanyoe, dan untuk tacerminkan droe keudroe teuh keu tapeugah keu ureuëng laén. Meunan na. Meunoe, meunoe, meunoe bacut. Lôn peutupat bacut jeuet. Ya, betul. Jadi meunoe. Jadi meunoe. Ilmu nyoe adalah takheun tapeugah ilmu, na ilmu gèt, na ilmu hana gèt. Nyan ban. Jadi, ilmu nyoe adalah sifat Allah Taala. Sedangkan amal adalah sifat hamba, sifat para hamba, kan. Jadi, tanyoe sebagai hamba, tugaih tanyoe walaupun hanya tahu satu kata, mengamalkan dan mengajarkan, nyan tugas oleh geutanyoe sebagai hamba. Jadi, meunyoe bicara ilmu nyan, seandai jih air lautan tabakèk keu tinta, daun-daunan di bumi tapakai keu kertas, nyan habéh tatuléh ilmu. Nyan ban. Jadi, ilmu nyoe sangat luas. Bicara masalah ilmu, hana ureuëng nyang sanggup menguasai seluruh ilmu Allah Taala, hana sanggup. Hanya bacut mantong nyang menguasai. Jadi, setiap orang punya ilmu. Setiap manusia punya ilmu, cuma tingkatannya yang berbeda. Lanjut, Teungku. Jroh, terima kasih kan. Ha, bah, neupeutajam bacut teuk Teungku Rimong Wali. Nyan seubeuna jih ka habéh tajam Teungku Singa. Cuman lôn tertarik kepada Gurée Sayuti bunoe neupeugah, "Al-ilmu bila amalin wa syajaru bila samarin." Ya, èlmèe nyoe meunyoe na èlmèe hana taamai, lagée boh kayée tan boh, lagée bak kayée hana boh. Oi, pakon jeuet meunan, berarti meunyoe na èlmèe uroe nyoe lé geutanyoe hana taamalkan, ho rot lé geutanyoe uroe nyoe taturi Sang Peucipta nyan ilée. Ya, karena peudoman èlmèe phon uroe nyoe teuh untuk mengenal Dia. Keu jeuet meunan, "La tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud." Ya, han sah ibadah geutanyoe meunyoe hana tateupeue soe po, soe ma'bud geutanyoe. Nyan ban. Jadi, watée na èlmèe inoe terbukti nan, dengan na èlmèe bukan untuk kita membangga-banggakan, "Sayalah ini, sayalah itu," kan? "Sayalah pimpinan ini," bukan untuk membangga-banggakan. Teuma watée takalon teuh keujadian uroe nyoe, nyoe mungkin kon na tacok pura kheun, kon tacok tapeubrok saboh kawöm, kon tapeutu sidroe-droe teungku, hana. Jadi ngon mata ulée teuh ngon hai keuadaan uroe nyoe jeuet takalon lé geutanyoe. Nyan peugah maksud jih ramé nyang peubuet minim. Adak bak masa Rasulullah pun meunan. Nyan, ya, adak bak masa Rasulullah pun meunan dan tiep-tiep nabi rasul utusan Allah Subhanahu wa Taala ramé ureuëng bangkang mandum ngon ureuëng peubuet. Dari jameun keu jameun, dari abad keu abad, dari masa nabi keu masa nabi lagée abad peugah. Nyan, berarti peudoman jih uroe nyoe lé geutanyoe, meunyoe ka na èlmèe, mitalah untuk mengenal Allah, mengenal diri lé. Nyan nyang peurtama that-that. Kon mengenal huköm, meunyoe droe lé geutanyoe teuh uroe nyoe hana tateupeue droe, keumbali keunan. Maka jih, "La tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud." Han sah ibadah geutanyoe meunyoe lé geutanyoe hana tateupeue teuh nyan soe Allah Taala nyang peujeuet geutanyoe. Mungkin meunan ilée seulapeh nyang mulia. Silakan sambung. Jroh, terima kasih kan. Nyoe na Teungku Fauzi trép ka geuduek dalam koma ka, mungkin ka na poin kan pembahasan bak beliau. Neubuka mic Teungku Fauzi. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bacut, ban hai lôn simak-simak ngon perbahasan masalah nanggroe, walaupun dudoe-dudoe meukait keu masalah modal insan, dalam arti kata ka meuwoe keu ileumèe, keu ayat dan sebagainya. Tapi hana masalah lah. Meuseu tasimak secara menyeluruh, geutanyoe mandum setuju bahwa Aceh nyoe teungoh dijajah. Indonesia nyan penjajah, setuju mandum. Aceh nyoe tabeudôh lom, tapeujuang lom, mandum setuju. Sang bak lôn rasa ubena darah Aceh seujati, mandum setuju peukara nyan. Karena pakon? Karena kondisi bansa Aceh, kondisi nanggroe Aceh uroe nyoe sangat karut-marut, sangat cerca merba. Krisis segala penjuru. Krisis politik, krisis moral, krisis etika, krisis ekonomi, mandum teungoh melanda kondisi bansa Aceh. Cuman nyang jeuet keu peurtanyaan keu geutanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe, nyang dewasa-dewasa nyoe, nyang geutanyoe peumikir-peumikir nyoe, kiban cara solusi supaya nanggroe Aceh nyoe beutrok bak tujuan. Nyan. Ya, you give me one solution. Maksud jih, beri satu solusi supaya bangsa nyoe kan beumupat mat, beumupat dong. Ya, karena setiap elemen masyarakat uroe nyoe, baik bersuara, baik berbuat, baik berpendapat, baik bernasihat, mandum berdasarkan kepentingan pribadi. Ya, jadi tunjukkan sesuatu bahwa sajih secara kerja nyata mantong na asoe bangsa para pemikir nyoe untuk geupike tujuan bangsa nyang leubeh jroh ukeue secara struktural. Peue kheueh berpolitik, Oke, peue kheueh, jroh. Peue kheueh, maksud dari, peue kheueh secara kebangkitan umat, people power, peue kheueh secara terorganisir antara luar dan dalam. Karena kondisi uroe nyoe di Aceh, di Aceh lagée nyoe, di luar pih lagée nyan cit. Di luar seolah-olah saja bersatu, buktinya mereka juga berhon-hon. Meunan cit elemen inoe gampông ureuëng droeneuh neuba ayat. Karena kan, watée takalon, sigohlom, ya, sigohlom. Sigohlom bak ayat, "Ma lam yahkum bima anzalallah, wa ulaika humul kafirun." Sigohlom. Esok dia dapat kursi, baik di Kuaket, baik di Kemenag, baik di Baitul Mal, baik di Dewan, "Atiullaha wa atiur Rasul wa ulil amri minkum." Nyan jeumbot. Yang mengecewakan geutanyoe rakyat nyoe. Yang mengecewakan aneuk bangsa tanpa peduli. Meunan bak lôn. Terima kasih. Lanjut guru lain. Jroh, meunoe bacut Teungku Fauzi. Jadi neutanyong solusi kah? Nyang ka deuh bak droeneuh ci neupeudeungoe bak kamoe. Bak lôn bacut solusi. Bèk lé, bèk lé, bèk lé Teungku Ruslan. Bèk lé. Lôn tanyong ilèe bak Teungku Fauzi. Nyang na deuh berarti pola pikir bak droeneuh kiban solusi. Meunyoe neutanyong solusi bak lôn, ulôn hana kompeten karena selaku rakyat, tetapi selaku geutanyoe darah Aceh yang pernah tatu'oh rasakan yang berdasarkan faktor umu teuh pernah lah terlibat BO saho, tetap ikut serta ateueh nama nyang jroh keu bangsa. Cuman, setiap tapeubuet saboh-saboh buet mesti berlandaskan kepada fondasi yang kukuh. Bèk sampai konyol, baik berupa people power ataupun berupa peudong konflik. Cuman dengan kondisi meunyoe fondasi hana kong, amat tasayangkan, takot bangsa jeuet keu korban. Ya, maksudnya yang solusi. Oke, oke. Kon, nyang keu konteks nyang pembicaraan droeneuh, solusi. Jadi kan yang dibutuh jawaban oleh nyang lôn tanyong nyan, solusi nyan sang meunyoe lôn pike kan, meunyoe secara lôn pike sang hana panyang that, hana meulebar kan. Singkat dan padat, solusi jih pakriban. Nyan kacamata lôn. Nyan droe ka meulebar ayo neujaweueb. Beutôi. Meuseu neujaweueb teuntang nyan bak lôn, lôn sidroe rakyat darah Aceh, saban lagèe ureueng droeneuh, hana kompeten, hana jeumaáh, hana keupayaan. Pakriban nyang gèt keu bansa Aceh teutap nyan nyang gèt bak lôn, teutapi uroe nyoe nyang maksud takeuneuk peugah, hana saboh keureuja nyata nyang terorganisir untuk diba bansa Aceh nyoe keu arah tujuan nyang leubeh gèt. Ya, saya juga sama, rakyat Aceh seperti orang lain juga menunggu titik temu itu. Nyan meunan. Ha, meunyoe hana meuteumé nyang gèt, pakiban cara neuseumiké beumeuteumé nyang gèt? Nyan hana meuteumé nyang gèt, ubé nyang ka hana gèt. Nyan ka lheueh neupeugah bunoe kan hana gèt. Jinoe ci pakiban cara nyang gèt meunurot droe, meunoe sang. Nyan meunan. Kiban. Nyang ka barokon salah mandum, hana gèt. Ka tapeugah bunoe kan hana gèt. Kiban cara beugèt. Ci neupeugah. Meunan mantong. Kon lôn hana lôn peugah nyang barokon hana gèt. Nyan ka hol kam bahu. Nyang saban tapeugah meunoe tapeugah. Nyoe watèe ka meuteumé, meunoe lôn deungoe meunoe. Watèe ka meuteumé nyoe, geutanyoe hana sepakat, hana nyoe, hana jih ini tu plé. Oke, ka jeuet. Hana saboh di luwa pih sama keudroe-droe. Oke, ka jeuet cit. Salah mandum. Sabab ata ka neukomplain. Neubi teuk, óh lheueh neupeugah nyan hana gèt, pakiban meunurot droeneuh nak meuteumé nyang gèt. Ya, oke. Solusi jih nyan keuh peusaboh bansa. Nyan, karena uroe nyoe kan, lôn pribadi hana kompeten. Maksud jih sebagai rakyat kuduek di gampông dalam kadar kehidupan gampông. Takalon kondisi di Aceh, cerca merba ureueng bergelut dengan pelbagai krisis kehidupan, kebutuhan tidak terpenuhi. Meunan cit nyang di luwa. Bukti jih ulôn takalon uroe nyoe nyang di luwa pun tidak menyatu. Ya, meunan cit kondisi bansa di Malaya. Di Malaya nyan cit mereka jadi pelarian ekonomi. Komplain saja lagoe. Jadi nyang peureulèe tanyong ilôn meunoe-meunoe. Ka lheueh neukomplain ka bunoe ka. Ya. Tetapi nyang peureulèe, bèk neukomplain sabe, solusi neubi. Di luwa salah, dumpeue salah. Oh, solusi jih bèk neupeugah lé ata nyan. Solusi jih pendapat droeneuh. Oke, solusinya introspeksi diri, membenah diri, baru peukompak bansa, baru kiban cara tacok kitab. Nah. Nyoe Teungku Paudi, neupeugah haba nyang singkat mantong, solusi jih siban, bèk neuwoe ho laén lé. Meunoe, lôn kan meunyoe geumè tapi-tapi bansa dan hana nyoe jih, nyan kan arab meutanyoe jeuet tapeugah. Ya, bah. Jadi nyang peureulèe saat nyoe solusi. Meunoe jih. Sebab meunoe, bèk lé bacut, meunoe bacut, meunoe bacut Panglima. Ma Teungku bah, bèk lé. Nyoe lôn kupeugah, kupeugah khusos droe bah, ma bacut. Lôn ma lôn peugah. Nyoe meunoe, tanyoe sabe ini tu pelan-pelan. Ka lôn meupeulé mandum, mandum salah. Tanyoe jadi ureueng solusi. Meunyoe meunurot droeneuh, pakiban. Ya, ilôn na ide. Lôn peugah teuk, geutanyoe bèk lé meuulang ata-ata sot, bla, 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 harôh tapeugèt pulan, pulan, pulan. Nyan bermakna na ide tanyoe óh lheueh tapeugah nyang hana berhasil nyang awai untuk tujuan ukeue beuberhasil. Jadi tapeugah teuk isu. Contoh tapeugah, nyoe Aceh hana berhasil nyang ka lheueh tapeujuang. Hana berhasil, hana. Ka lheueh geujak di wali, hana berhasil, sampoe lagèe nyoe nyang teurasa tanyoe. Pat keusalahan jih? Kukheun ilôn, dikarenakan dalam peujuangan nyan tanyoe, nyang keunong huköm keu ureueng yub, keu ureueng ateueh hana huköm. Nyang keunong huköm keupada ureueng nyang di miyueb. Nyang di ateueh hana keunong huköm, iwoe dari luwa oleh teuken jeuet keu raja. Ikoh beudé-beudé lom. Ukeue pakriban cit solusi jih? Beuna undang-undang nyang teutuléh. Soe mantong nyang jak dialog harôh dipuwoe opsi merdeka. Meunyoe hana ipuwoe opsi merdeka, pengkhianat, timbak. Jadi keunong huköm keupada awak carông nyang di ateueh, hana lé dikhianat. Nyan contoh solusi lôn peugah. Meunyoe neuneuk peujuang, kiban peujuang, beuna undang-undang nyang meuteuntu. Patuh keupada undang-undang, hana lé patuh keupada ureueng. Peugöt undang-undang. Soe mantong nyang jak dialog beuna opsi merdeka, meunyoe hana ipuwoe opsi merdeka, timbak. Nyan untuk solusi, hana peucaya lé, hana. Nyan meunyoe bak lôn. Ka geutreun, Teungku Paudi ka geutreun syedara lôn. Jadi, meunoe bacut. Meunoe bacut. Jadi kan, meunoe kacamata lôn, nyoe kan diskusi ke depan jih meunyoe tasambong. Nyoe bungong karu. Jadi lôn meunoe, analisis lôn. Analisis lôn. Jadi, lagèe haba meunoe. Ya, bah. Di gobnyan, nyan istilah jih bahasa pudeb apui, ya. Ha, ban. Nyan bahasa pudeb apui, ya. Nyan sering tadeungoe bahasa nyan. Ya, betul, betul. Jadi, nyan analisis lôn. Nyoe that teuk kan, maksud tapeuék lôn keulayi kan, ka karu. Jadi, sedangkan, lôn keumauan lôn, keumauan berarti keumauan tapeugöt rum nyoe bukanlah berarti tapeucah bansa. Nyoe bèk neuponih ilmu. Ah, ma. Nyan geutreun peue ka. Kon meunoe, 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 neudeungoe lôn ilèe, neudeungoe lôn ilèe. Karena meunoe, droeneuh, aduen urusan nyoe kan, nyang pertama ilèe baru sigoe pertemuan ngon lôn, ka ilèe. Ah, ban. Jadi, kon berarti, kon lôn jak klaim kat nyan, kon lôn jak klaim kat nyan. Nyoe lagèe nyoe diskusi bungong karu. Ka lheueh, jadi na generasi bansa nyang teungoh ideungoe berarti bèk sampai iklaim berarti rum nyoe berarti untuk khusus dawa. Nampak lé? Nyan, ban. Bèk keu dawa. Sebab meunoe jih, han ék tapeuteupat kan, nyoe nyang ulée lôn, han ék tapeuteupat, iku mi pat toh jikoe, pat timong. Ya, meunan. Meunan, bak lôn, bak lôn. Bak lôn bacut, host. Bak lôn bacut, host. Meunyoe bak lôn kan, kiban cara tapike tanyoe Aceh nyoe ukeue nyoe, kiban cara tapike, harôh tapike sama-sama. Bék keuadaan tanyoe, ureuëng rakyat tanyoe nyoe kaca-kacir. Ha, ilôn lôn sendiri juga, peue nyang ék lagée nyan lôn peugah. Ha, bék lagée Teungku Paudi peugah nyoe, tanyong droe Lucy jih, ha, tu'oh peugah. Geuhue keunoe, geuhue keudeh, lôn han ék lôn deungoe meunan. Ha, ban. Nyoe peugah jih, Lucy jih, tanyoe ukeue nyoe siban. Utang ka tapeugöt. Ha. Jih peue tapeugöt, peue tapeugöt meunoe. Lagée Teungku nyoe peugah meunoe. Teungku Gani. Deungon tanyoe meudoa, meudoa beusama-sama tanyoe, berarti ka meusaboh. Meudoa tanyoe. Ha, talakée bak Po, taseumayang tanyoe bupah. Ha, bak ôn na raseuki bacut tanyoe. Ha. Lôn peureulée Aceh nyoe beumeurdeka, meunan lôn peureulée. Kon untuk ulôn, host. Untuk keu meusigom donya nyoe ureuëng Aceh. Ha, lôn peujuang nyoe kon untuk ulôn mantong. Ha, dan kon keu awak droeneuh. Ha, sama-sama tanyoe peujuang nyoe ikeue nyoe. Kiban cara peue nyang teupeugöt. Oh, hana jalan teubiet, peue na beuna jalan teubiet. Kiban cara. Nan host bak lôn. No, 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 you mama. Ayo, bet. Ayo, sorry, sorry. Jroh, teurimong geunaséh nyan, bèk lé beuh nyoe ka pakum. Han pakum lé Darussalam. Ci peugah. Aman, aman. Ke, meunoe, meunoe. Bak lôn, bak lôn. Bèk lé, bèk lé siat. Ya, ambai ke? Soe nyang lakée peugah haba? Panglima, panglima, panglima. Jeuet bak lôn bacut. Jroh. Oh, lôn bacut, bacut kong. Gah. Jadi meunoe. Inoe permasalahan tanyoe sering karu sama keudroe-droe teuh kah. Jadi, kadang beda pendapat bacut ka jeuet keu saboh permasalahan. Jadi, deungon nyan penting that bagi geutanyoe tajok gelar. Nah, apabila peureulée kah, nyoe saran, apabila peureulée tapeugah panglima TikTok saboh. Soe panglima. Jadi, deungon na pangkat, sinan kana tanda-tanda bahwa tanda sebagai atasan. Jadi, hanjeuet peugah haba barangkaho jih, harôh hargai ureuëng nyang leubeh tinggi. Meunan. Jadi, sistem rakyat nyoe peugét lagée sistem teuntara nyoe. Jadi, na nyang sikrek kuneng, na nyang dua krek kuneng, bahkan na nyang mirah. Jadi, soe nyang awai tamong, ureuëng nyan ureuëng paleng rayeuk pangkat. Nyan man, bisa jadi lagée Bang Imran, nyoe lah senior daripada teuntara-teuntara awai. Nyan tapeuduek ju bak kuneng nyan. Nyan ban. Bèk lé Teungku, nyan putra arah ureuëng ka neumé, pu arah ka neumé nyoe, nyoe ka gura nyoe. Ilôn kadang-kadang bingong cit ôn kudeungoe haba ureuëng. Sigoe-goe sapeue ka plueng nyoe. Kiban nyoe ka Teungku Saifuddin, cit parah lé sigoe nyoe. Ka panglima nyoe, panglima jih hiroe ku. Sigoe-goe iék sipeuning di nah. Nyoe, hai. Aman, aman. Cit lanjut lé ureuëng droe. Aman, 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 aman. Tenang, tenang. Tanyoe kan meunoe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hanya lôn seuôt tanyoe ka kacau, lôn seuôt taleuem droeneuh. Neupeumaáh, neuseuôt kitab lôn. Meunoe Teungku Singa Darussalam. Makajih bunoe ka lheueh tarik garéh. Nyang tasampaikan nyoe hana meusti geupajoh mandum. Ya geupajoh jeuet salah geuueun treuk ka sakét até geutanyoe. Jadi hana meusti pajoh mandum. Tapi kan takalagak saja pembahasan. Ka trok bak tingkat solusi kiban cara. Ka meunan? Watée trok bak solusi dawa tanyoe, mi hana muphom peugah, hana muphom selesai peugah lé ureuëng laén. Jadi bék sampai peudong beuneueng bulut bah hana muphom urusan, biasa merdeka saja beungoh. Jadi tak lucu. Solusi untuk peuhasé nanggroe hanya saboh sagai. Saboh sagai. Oh, tameutem-tem, ka selesai masalah, hana tameutem-tem, nah, teutap hana selesai. Reuloh pat, di saat tanyoe takeubah keubeunaran nyang ka lheueh na geuba lé indatu lé ulama awai, seulama nyan tanyoe han pernah sukses peujuangan. Nyan sagai. Jadi, deungon tameurunoe untuk taturi droe, sehingga taturi peujuangan, taturi nyang beutôi. Karena ideologi peujuangan ideologi Islam. Hana geupeugah peujuangan Aceh meunyo kon demi Islam. Jadi uroe nyoe solusi satu, kembali kepada kebenaran yang hakiki, lanjut berbuat, bukon hana kaji leumbut, bunoe pakon tatekankan bék hazeb ngon peugah-peugah. Karena peugah-peugah mantong hana peubuet han jalan. Jadi lé soe nyang sampaikan, lôn nyang peugah, lôn juga harôh ikut serta untuk peubuet. Begitu juga ureuëng-ureuëng laén. Karena uroe nyoe pakon sehingga jeuet keu bingong ureuëng deungoe watée tapeugah, gadôh berbahasa sabe-sabe lam TikTok nyoe lôn deungoe. Ureuëng nyan hana jeuet geupeubuet, meunyoe geupeubuet ipoh ulama, hana lé ulama treuk. Meunyoe ipoh ulama, wah, haba nyan haba cukup teudeungoe. Rasulullah sidroe sagai nabi, hana ya geuipoh hana lé nabi. Jadi pembahasan watée tapeugah beulogika. Rasul droe geumuprang, hana teuingat geuipoh lôn lé Rasul lôn treuk ayah pakri. Jadi inan teuka tingkat Islam belum tentu beriman. Beriman sudah pasti dia Islam. Lôn pikir lagée nyan deungon Rasulullah. Tengok bék sampai ada na ureuëng peugah haba, sebenarnya hana mupu, sang-sang harus, nyata lôn peugah hana mesti neupajoh mandum cit. Jadi, hai pajoh, bék neupajoh, neutiek ju inan, bék sampai beungéh neugeulong.